ale byłem rosły, prawie tak jak teraz, szybko wyrosłem. Tak, dlatego właśnie przyszła żona kapitana Stepa, powiedziała, z ciebie będzie dobry partyzant. I właśnie taki byłem. Tak. Z początku szedłem tylko przeszkolenie, musztra z karabinem, sierżant Lew mnie ćwiczył, a później szedłem na wartę, ale nie szedłem sam, tylko z kolegą, który mnie poduczył. A później już szedłem sam na wartę. I to często w nocy. Tak. I różni ludzie przychodzili, musiałem ich zatrzymać, musiałem ich legitymować. Tak. Ciężko było żywność, ale ludność była sprzyjała nam, dzieliła się ostatkiem chleba. Ta była miejscowości jak Lasocin, jak Małogosz, to były biedne strony. Jak my poszli, to miała chleb, to się dzieliła z nami. Mówi, bo wy jesteście młodzi, potrzebujecie coś zjeść. Dzieliła się tak. Witali nas wszędzie ogromnie. Jak my byli w Kalmierzu, to nigdzie nas tak nie witali, jak witali nas w Kalmierzu, Działoszyca. To ludzie wynosili jedzenia my przynosili do obozu, tam wystarczyło na tydzień przeszło. Kiełbasy, mięsa, chleba i różne żywności. Tak ludność nas witała. Jak nas widziała, to płakali, nie puszczą. Jak nas widzieli. Taki był patriotyzm. Dzisiaj tego nie ma. Wy jesteście patrioci. Wy. Tak. Ale ja rozmawiam z młodzieżą, to one sobie robią kpiny z patriotyzmu. Z NSZ-u sobie robią. Bo to nie patrioci.